Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sebutan ulama jaki sataja pembina ketua takmir tor pengurus takmir Masjid Nurul Iman. Sebutan gola amal jaki sataja rabu muslimin tor muslimat satajana muka-muka emul jakia sarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hireng buatan gola sataja saat mangkin kak minto mabanyak ngaturaki puji syukur alhamdulillah da ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Seampun apareng banyak-banyak kenikmatan dan kabupaten gola sataja. Saya nikmat arupa kesehatan, kesempatan, tor kekuatan. Sehingga kabupaten gola sataja bisa alingki arung sareng, bisa tapangki salera. Masjid semul jaka dinto alingki dalam keadaan sehat walafiat. Muka-muka lengkina badan gola sataja, kumpulla badan gola sataja eka dinto tempat kengingari do epon Allah subhanahu wa ta'ala. Tor kasrata kasayan ya junan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawatullahi wa salamuhu, salawat salamullah muka-muka tetap berapora kapun dia Guste Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seampun teti sabab badan guna sataja kenal dak kasetong agama seirida isar Allah subhanahu wa ta'ala kika dinto agama Islam. Para rabu ajunan sesami-sami muljaki sar Allah subhanahu wa ta'ala. Enalekana badan kula sataja maus al-fatihah. Saya nengi dalam solat kota bae luar solat. Langkong-langkong dalam solat kak dinto. Maka berdasarkan hadis qudsi. Hadis qudsi ikak dinto dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi arti epon, lafad epon dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu an, dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala adabu pasera Abu Hurairah. Sami'tu dan qala mirang kepon sa Abu Hurairah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu adabu pasera Rasul. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala adabu kak dinto beni Al-Quran kocak hadis qudsi debuna Allah subhanahu wa ta'ala tapi beni Al-Quran. Maksud epon demulafan dari Rasulullah, makna dari Allah subhanahu wa ta'ala kocak hadis qudsi. Kenapa debuna Allah subhanahu wa ta'ala dengan hadis qudsi epon qasamtu sholata baini wa baina abdi. Qasamtu sengkok magi as-sholata daka salat baini yantarana sengkok wa baina abdi ban yantarana tangkabula. Tangkabula kika dinto orang-orang saya salat. Kabulana Allah subhanahu wa ta'ala orang-orang sa ibadah daka Allah subhanahu wa ta'ala. Kadinto kocak kabula kocak Abdullah kabulana epon Allah subhanahu wa ta'ala. Bagi sapun apa sareng Allah nisfaini daka dua bagian. Wali abdi ban kaangku tangkabula ma bareng saala saampun minta nyoon pasera kabula. Faida qala al-abdu, faida qala maka manabi adabu al-abdu pasera setong kabula.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dak kalafat alhamdulillahi rabbil alamin dalam Fatihah. Alhamdulillah tining sataja poci lillahi ka dinto kagunganipun Allah. Allah basera rabbil alamina. Allah sing ubasani, Allah sing ngatur sataja alam. Kenapa alam ka dinto? Masih wallah. Alam ka dinto salena Allah. Ini kayak kocak malak alam makhluk, ki alam makhluk. Buton ban sama macam epon manusia keban. Ini kaya mana alam. Di makhluk epon Allah, kocak alam. Masih wallah ka dinto kocak alam. Enalekana tangkabula maus kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah Ta'ala adabu pasir Allah Ta'ala. Hamidani abdi. Hamida ampon muci. Lamuci. Nida kasengkok kepon Allah. Abdi pasira sapa kabudana sengkok. Kenapa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Muci kasengkok. Ya alam sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Orang-orang semaus al-fatihah. Fatihah dalam solat atau di luar solat, langkong-langkong kadito kana bab solat, maka Fatihah dalam solat. Alhamdulillahi rabbil alamin tangkamula lamu tidak kasengkok. Wa idza qala ban manabi ampun adabu al-abdu pasir abdun. Wa idza qala ban manabi ampun abrabu setong kabula Ar-Rahman Ar-Rahim. Dak kalafat Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman yang maha pengasih. Ar-Rahim bahasa pengasih penyayang. Artinya saya maha apareng, saya maha belas. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maha apareng, maha belas. Kadinto Allah. Ar-Rahman kadinto para jemaah paparingan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Kak rinto khusus deka orang-orang sebada dengitunya. Saya orang kak rinto orang Islam, otaba orang salena orang Islam. Satu je parengi racik sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Kak rinto sifat ar-Rahman Allah. Orang seusaha ikhtiar alako, saya kak rinto orang Islam. Saya nyempa ke Allah otaba tak nyempa deka Allah subhanahu wa ta'ala. Satu je nak rinto parengi. Parengi rezeki makhluk epon Allah parengi rezeki. Orang-orang kafir tak nyembah ke Allah, orang-orang murtad sedera kada ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kapak kuni parengi rezeki sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Karena Allah maha pengasih, maha pengasih, maha papareng. Tanggungan apun Allah apareng rezeki dek ka makhluk kak dinto. Sepenting makhluk kak dinto usaha ikhtiar. Maka terkadang orang-orang seta abajam mereka kacil rezekinya lebih banyak, lebih soki. Orang-orang non Islam, luar Islam kadang rezekinya lebih banyak, hartanya lebih banyak, lebih soki. Kenapa? Karena Allah kadinto parenga tak ngolati, tak memandang kenapa orang kadinto ibadah, kenapa punten. Teng usaha, rizki dari Allah subhanahu wa ta'ala satajana. Namun Ar-Rahim Ar-Rahim kak dinto maha pengasih penyayang, maha penyayang niseran aneka khusus nengi akhirat kaangkui orang-orang Islam, kaangkui orang-orang seibadah dak ka Allah subhanahu wa ta'ala. Neka parengi itunya belum tentu sayang nengi akhirat. Bahkan saya parengi itunya belum tentu sayang sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Elantor parengi saja banyak rizkina. Orang-orang kenapa seta abajam, orang-orang seta ibadah ke Allah nika parengi sehat, parengi pangkat ketinggi, parengi hartanya banyak, bini naratin, anaknya banyak misalnya pon. Ini kanya mana elantor istidraj, istilah pon istidraj. Sajan jauh ke Allah, sajan banyak rezekina ngastete. Tertib manusia kan itu manabi jarang ujian epon. Ujian epon ngastete juga. Pas tak songkan sakali sana 4 tahun ngastete juga. Takut-takut pas lo pada nikmat epon Allah saing ke ekoca istidraj.
elantor sareng Allah yo gunung itunya tapi parengan seksa banget parengan seksa raja nengi akhirat nah tadi ngastete jadi panjenengan sareng boten kula tak usah mengak kenapa arwah orang tak bojong umak cek lancar tanena tadi lapona nyaman tapi tak bojong ini kenyamanan istidraj karena bojong benih masoki jak saya ngomong bojong masoki apa aja tapi tak usah lakon apa aja oleh itunya apa aja oleh itunya tujuh bojong tak dinto urusan Allah ben kabul siapa aja parengan waki nengi akhirat kontan nengi akhirat mana bi parengnya racik ke itunya parengnya kajemberan nengi itunya ni kaperak persekot uang muka persekot deki nengi akhirat satu aja nek parengnya orang Islam maka banyak panjenengan sareng boten kaula molati orang-orang Islam semalarat cek banyakna jonyana apa ni ujian itunya cak sampai telepon Sayyidina Ali miskin naten gola malarat naten gola saja cak sampai kenapa mailang iman dak ke Allah Subhanahu wa taala jadi tak usah mengak nengi alam dunia ka dinto satu jo nak pare tapi belum tentu disayang panjenengan sareng boten gola saja misalnya keduan putra minta terus misalnya minta sepeda motor padahal putra lagi SD kelas 2 neka tak itu roti sareng panjenengan sareng orang sepona napa orang sepona tak boci malah niser sayang ke anakna ngon beri pas takok napa ben saromban nabrak orang tabrak TV tak mulai napa ki benih bektona beri tak sayang nalika betul kula sareng panjenengan mintanya ondak ke Allah pas tak parengake benih Allah tak sayang dak kakabulana tak cocok mungkin benih baktona mungkin kak dinto jadi tak oleh coba panyangka dak ke Allah Subhanahu wa taala tapi beda orang sepuh ketika dinto orang anak maksa terus saya meminta sepeda motor misalnya minta sepeda motor tak beri maksa sampai kenapa orang tua anak cermat meliaki aneh kayaknya mana berma beri tapi tak sayang berma minta terus dari cermat ke orang tua tidak terserah bakal dia meliaki sepeda motor lah jangan apa aneh kayaknya mana beri tapi tak sayang cermat minta terus padahal ki benih baktona akatia setan kak dinto para jamaah parengi pun apa kakubasaan sareng Allah kaangkui aguda manusia parengi sareng Allah kakubasaan parengi iblis kak dinto juga parengi sampai pagi ni ke hari kiamat odi terus tunya odi sampai bila sampai hari kiamat ni kayak parengi sareng Allah saya sayang tak sayang sajan odina sajan lancang kaangkui mabanyak kancana kaangkui masuk neraka ane kan nyamana napa parengi tapi tak sayang parengi tapi tak irida sareng Allah Subhanahu wa taala ketipun apa dak ke Allah Subhanahu wa taala tak mabi suudan tak mabi coba sangka pelajaran yang kula laku apa jangan ki coba ane kan nguji panjenengan sareng boten gaula ayyukum ahsanu amala dalam keadaan kak dinto Allah nyoba Allah nguji ayyukum ahsanu amala pasera antara sampean kapi saya paling bagus amallah ujian dari Allah Subhanahu wa taala nikah maka Ar-Rahman Ar-Rahim Ar-Rahman paringi sareng Allah Subhanahu wa taala satu jemaah makhluk Ar-Rahim tapi khusus pakai dengan hari kiamat dekat orang-orang saya ibadah dekat Allah Subhanahu wa taala. Qala ta'ala maka manabi kabula kadin to ada bu Ar-Rahman Ar-Rahim qala Allah taala ada bu Allah taala asna alayya abdi asna muci ngaku-ngaki asna yusni isnaan ngaku-ngaki otak memuji sera alayya dak kasengko abdi sapatang kabula karena Allah tak ninto kedua sifat Ar-Rahman Ar-Rahim maka jawaban Allah mun kabula pas maca Ar-Rahman Ar-Rahim ningi surat Al-Fatihah kadito ulun tang kabula memuji
ngaku-ngaki dak kasengkok. Wa idza qala ban manabi adabu pasara kabula maliki yaumiddin dak kalafat maliki yaumiddin baca lancang maliki yaumiddin bener baca maliki yaumiddin mon nenge annas kabalik baca benda napa kul a'udzu birabbin nas malikin nas bener baca malikin nas. Imam Hafaz Imam kata qala sataja torok dalam bacaan Al-Qur'an maka baca maliki yaumiddin. Jika napa baca lancang. Nengi Anas malikin nas coba balik. Orang ada balik maliki yaumiddin salah. Anas baca lancang malikin nas. Ini kata baliknya. Itu letak tabalik. Maliki yaumiddin malikun zat artinya pun isim fa'il. Zat se ngobasane are pembalasan. Zat se ngobasane are kiamat. Malik kadito rato. Malik zat se ngobasane artinya rato. Rato atau zat se ngobasane are pembalasan, are kiamat. Maka Qala ta'ala maka adabu Allah ta'ala enalekana kak dinto setong kabula maus maliki yaumiddin maka Allah subhanahu wa ta'ala pas adabu napa majjadani abdi majjada mamulja cepon se Allah ni sapa apa mamulja ni dak kasengko abdi tangkabula mamulja ngaku-ngaki dak kasengko abdi sapa kabula enalekana posera kabula kak dinto maos maliki yaumiddin wa qala ban adabu marratan fawwada ilayya abdi Allah juga adabu enalekana setong kabula maos maliki yaumiddin Allah sujan adabu fawwada ilayya abdi fawwada kadito apareng hak apareng kakubasaan maksud katiban apa karena nengi are kiamat are pembalasan kadito tada sekobasa selainna Allah subhanahu wa ta'ala malaikat tak kubasa selainna kenapa epakon sareng Allah subhanahu wa ta'ala tempong amalla pasera semakon Allah subhanahu wa ta'ala makon ke pasera malaikat epakon memasuk ke surga atau memasuk ke neraka pasera Allah semakon malaikat se ngalaksanaki artinya Allah kak dinto se pasera seandi kakobasaan paki nengi are kiamat ada orang tada entat sekedun kabusaan mutlak kacabana Allah subhanahu wa ta'ala kanjeng Nabi Muhammad ketiban apa bisa apareng syafaat apareng pertolongan atas izin Allah subhanahu wa ta'ala artinya pun satu jana izin dari Allah satu jana kasokan epon Allah subhanahu wa ta'ala abah kalin temerak rosor sekedun izin sekedun hak semaha kubasa Allah subhanahu wa ta'ala para rabu jamaah semulja kisar Allah subhanahu wa ta'ala faida qala ban manabi maka manabi ampun adabu pasera kabula iya kana abudu wa iya kana nasta'in iyaka dak ka ajunan na'budu ten kala nyembah ten kala ibadah wa iyyaka bencoman dak ka ajunan nasta'inu ten kala nyoon raksa enalekana kabula ka dinto enalekana kabula pas maos kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ento maka iyyaka beda tasdid beda alif maka kau tu baca iya tak boleh baca iyyaka misalnya kau tu iya beda alif lancang sakone iyyaka na'budu iya tak boleh baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in beda tasdid artinya apa iyyaka cuman dak keajunan ya Allah na'budu ten kola nyembah ten kola ibadah
Benih ka pasera-pasera ten gola ibadah ikhlas karena ajunan ten gola ka dinto nyembah ten gola ka dinto ibadah. Maka ten gola kan maos ten gola sareng panjenengan kan maca nengi pun apa nengi salat nengi doa iftitah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati sampuna salat katen gola wa nusuki ban ibadana faten gola wa mahyaya ban odina faten gola wa mamati ban matana ten gola lillahi rabbil alamin. Cuma kaangki Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya pun kak dinto puncak ibadana kabula ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala. Maka nang dalam Fatihah maca iyyaka na'budu. Cuma ndak keajunan ya Allah nyempeun gola. Benih ka pasera-pasera, benih nyempe ka patung ka arca, benih nyempe ka sape, benih nyempe ka kajuan, nyempe ka apa punten. Namun tauhid dak keajunan, cuma nyempe dak keajunan. Ibadah, saya ibadah mahdha, ibadah fardu. Wa taba ibadah ghairu mahdha, ibadah sunnat misalnya pun. Anika ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala. Carita ikhlas para jemaah berat. Namun kudu latihan. Misalnya bodoh orang infak sedekah ke masjid. Guru mata sedekah coba kita ikhlas. Mana kita coba terus. Tak coba gini ke terus tak kira terus infak tak bisa. Contoh misalnya, lima ibu ikhlas, 100.000 tak ikhlas. Pas milih 5.000 panjenengan, terus sedekah 5.000 tak kira sedekah 100.000. Tinggal rimen dah ada nak tak ikhlas 100.000 tidak ada nak aguli ate tak ikhlas. Tapi mana bi ampun biasa, neka pas elang kian. Napa na? Kuli na ate elang pun biasa. Contoh bayi panjenengan misalnya biasa apa tak obang ke masjid enalekana Jumatan biasa. Dak ada kan kadang apa tak kadang terlupa, kadang berat. Dak ada. Tapi ampun biasa istiqomah apa tak ke masjid sapun Jumat. Lenika setong saat panjenengan misalnya lupa tak abekta. Bodoh kota kajalan. Nika lupa panjenengan. Nika berat. Aduh sengkok lupa lah. Lenika nyaman ikhlas pun. Ini kan nyaman ikhlas. Engkau mak lupa eka berak air. Mun tak amal garwa pon eka berak. Benih sabani kado kocur kau tak ngibah bani ka. Ikhlas ka dinto latihan. Tada orang laju ikhlas nganto sa ikhlas tolos tak akhirat asadaka. Tolos tak akhirat sadaka banyak. Tinara saya penting ikhlas tempong 10.000 tak ikhlas kita lolos 1.000 beres 1.000 tak tulis hari masjid pun. Ini latihan. Maka ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka nasta'inu wa iyyaka bancoman dak kaajunan ya Allah nasta'inu ten kala nyon raksa nyon tolong dari mana apa dari satajana. Dari penyakit, dari bahaya, dari kemiskinan, dari apa? Pelai satajana. Nyon raksa dekat Allah, dari godaan setan, nyon raksa dekat Allah subhanahu wa ta'ala. Nyon tolong ya Allah, teaptina nyon tolong paringi rizki sebanyak sehalal seberkat. Nyon tolong ya Allah ten kode paringi potra-potre sesoleh soleha misalnya pun. Ini kan nyon tolong ke Allah subhanahu wa ta'ala. Namun kak dinto iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyempegelu ke Allah. Ibadah kelu ke Allah buru minta. Buru nyoon ke Allah. Nika minta malolo tak ibadah. Tak bisa. Mana bi ampun ibadah, nika. Mak boleh penta, tak usah penta parengi sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Mun pun orang ka dinto ibadah. Buktena para wali, para aulia, para kiai ka dinto. Terkadang pun apa saya penta doa biasa tapi paling jemper. Kenapa? Karena ibadah dak ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kalau misalnya ala ko ka orang nikah
Mon pon bejeran ada pak ke bejeran kita usah penta cepun alako dapat sapan kemis misalnya bejeran pun bejer sapan bulan misalnya nikah bejer pun tak usah penta anapa karena alako tapi mana bita alako pas minta apa sera tak alako minta bejeran ke orang tak bisa artinya pon apa alako diminnya onda ke Allah Subhanahu wa taala insyaallah parengi sareng Allah Subhanahu wa taala kalaban ikhtiar ibadah maka ibadah ka dinto bisa bai wasilah ni ka perantara abak sake misalnya abak sake wasilah apa ya Allah ten kola asada ka aga sebulan muka-muka penyakit naten kola epelangan ni ka bisa kenapa beda ibadahna wasilahnya mana wasilah ya Allah dan kola puasa Senin Kemis muka-muka barena kesehatan ini kan bisa artinya apa beda wasilah ibadah beda puampu kenapa saya pamatula ke Allah Subhanahu wa taala beda puampu ya Allah dan kola ampun puasa Senin Kemis dan kola ampun puasa mangkene Allah nyona kapulaki doa na tan kola ini kan mana beda puampu beda wasilah banyak hadis kadinto saya nerangake kadinto wasilah artinya pun mengandungake ibadah ke Allah beni sombong ke orang lain tahu badan kok malam tahajud makanya kok pas paring bin Allah tak bisa nih kan pun sombong takabur tak usah antara kabula sareng Allah Subhanahu wa taala tahajud puasa Senin Kemis ke puasa Nabi Daud terserah artinya antara abah sareng Allah Subhanahu wa taala ini kan yang mana wasilah apa ya Allah ten kola ampun alatin orang sepoten kola kalau bagus muka-muka rezeki ten kola palancar ini kan bisa artinya apa bodo wasilah tapi jangan segala nyembah ke Allah guru nyuon orang mangken nih ka bebetek ke sebagian orang mangken nih ka terodi nyaman pese banyak tak terolak kuat nah akhirnya rumah kalau kondisi haram matelor pese bodoh cabone ini ka tak terolak kuat berak pese terobonya alalo tak terolak kuat berak terus pese amin judi online judi apa tak tahu aja jangan bangkrut jangan miskin ngecok misalnya ini kayaknya mana apa terus senang tapi tak terlalu melarat tak terlalu apa maka baru syarat ke ibadah ke Allah Subhanahu wa taala olati panjenengan orang-orang sesoleh beni masalah soki tak sokina katipun apa kajemberan odikna orang-orang sesoleh para aulia nih kan para wali beni para wali beni para nabi pas tak paringi cobaan satu aja nak paringi cobaan sama Allah cuman cara ngadepi lain tak gantong ke orang nggak mana bi orang tak lebur ibadah bahwa ini ngadus malolo mamadul ke manusia mun mamadul ke Allah ya tore tengah malam adua lastarina sholat adua mamadul ke Allah nyon ke Allah ini kenging tapi mun mamadul ke manusia ngastete pasera kenduse napa saya curhat dengan orang mungkin curhat mon orang seseneng kapan jenengan neka bisa bantu ni serawa daya nona bantu tapi mon mana bi orang neka seboci kajen agla atena gulat malarat sakit neka mon orang saya dengki maka nangas tete acurhat kota bawa mamatul deka setong orang dul deka setong orang para rabu ajunan semulja kisah Allah Subhanahu wa taala saing kebon apa Allah Subhanahu wa taala ampun apa ngolok peten gola dalam 5 waktu ning salat Allah Subhanahu wa taala janji hayya 'alas shalamar apa jang kepi apa jang manusia berma hayya 'alal falah mas napa maka bak bakal ontong marah bakal nuju ka kaontongan orang asolat ni kayak paringi keuntungan sareng Allah Subhanahu wa taala. Cuman abah terkadang tak apa merasa. Paringi kesehatan, paringi kejemberan, paringi usaha lancar. Napa? Mun salat tepak syarat rukunna insyaallah. Odi nikah bakal napa tak kira melarat. Beni sakit tak kira melarat.
Atena tak malat. Cak na orang mak lakona malarat, tapi orang kenika seneng. Neka salah situngna perbaiki sholat kita, maka Allah akan memperbaiki kehidupan kita. Jadi napa nyereng tetap dalam istiqomah dalam sholat. Qala adabu hada baini wa baina abdi. Enalekana kabula gelak pas adabu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adabu Allah Subhanahu wa taala hada baini wa baina abdi. Hada kadin ta'riya. Debuna kabula gelak ocakna kabula iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baini wa baina abdi. Yantarana sengkok ban yantarana kabula. Wali abdi ban kaangku tang kabula masal apa beise penta kabula. Pokoknya apa? Bagus dalam salat, istiqomah dalam salat. Apa saya penta ban kabula pasti sengkok ngabul lagi. Cuman para labu cepon segelak panjenengan sareng boten kula dinto dalam masalah doa. Jak napa? Jak rukaburu. Artinya cak uru-uru adu amangken pas tero mangken. Beda sepanti pangocap. Tapi beda dari Allah Subhanahu wa taala etunda. Ben kita parenge etunda. Etunda nih kenapa? Ari ya orang ria mon ebri satia are bakal takabur. Mon ebri satia bakal calaka. Agak contoh sekilas sen kaula. Anak minta sepeda motor padahal ki kene mon ebri satia calaka ri anak. Ki kene numpak sepeda motor. Ngabudem-madem tak ada tak angku helm tandis sim berema ngago nojar nek kene gian Arya pun ebri satia calaka maka ben orang sepuna itunda ben ni tak ebri ana tapi napa tunda sampai pantas anak gelak ngangkui sepeda motor antos kelu berempat tahun lagi lekatika dinto juga doana beten kaula satu aja dekat Allah tak takabul mangken antos timin mungkin samangken lakuna satu malam tahun datang ini pasti. Saya pertama. Saya nomor 2 para jamaah Allah ngabul lagi doa anak betul kalau satu aja kak dinto. Kenapa? Saya lebih pantas. Napa saya penta kaula nikah mungkin tak pantas daga kaula. Tapi saya lebih pantas sareng Allah Subhanahu wa taala. Saya lebih pantas, saya lebih puto. Abak teman tak oneng, napa saya puto saya lebih cocok ke kaula nikah, maka sareng Allah Subhanahu wa taala tak ebri merah tapi ebri biru karena saya biru lebih pantas. Contoh misalnya minta mobil paringi sepeda motor sareng Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mana biaya paringi mobil bisa sawas misalnya takabur degian. Bisa ajalan ndak bara ada temu ajalan ndak ada sampai lupa ibadah ben sama cemepon contohna banyak akad dia sak laba misalnya pon saidina sak laba kadin orang miskin dari miskinna salat nika senjenga saronga teh gantian sareng rajina tak andi boleh saya ka pantes ka angku salat maka minta doa ke Rasulullah etina sareng Rasulullah tak itu lagi minta doa sampai sana pakale itu kisah Rasulullah sayang ke paringi sareng Allah mbi doan sapasang mbi kadin toyo bu sajan banyak saya biasa epon sak laba istiqomah dalam salat berjamaah pas mangken jarang-jarang berjamaah anapa repot benbina nguan mbi repot. Terus embi naneka napa? Embi naneka sajan banyak pas lupa ka salat Jumat ini. Lupa. Salat 5 waktu na lupa. Enaleka na salat 5 waktu lupa. Terus salat Jumat lupa. Anapa? Ngurus embi banyak. Aneka. Saing ke apa? Enaleka na kau cuma keluar zakat sak laba eman Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai menapa tak narema zakat sak laba karena terpaksa makan luar gila. Anapa? Cinta gelo deka dunyana. Sayang ke kenapa? Abah mungkin doa nikah doa tak bare tak kenge tak paring kisah Allah tak kabula gigi bani saat. Ota bemana bi parengil bi teti calakana maka cai pon segala cak sampai suudan dekat Allah Subhanahu wa taala.
Maka manabi kabula kan to iya kana budu wa iya kana stain wali abdi masal apa saya penta tang kabula nika ya tore marah fa idza qala ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin enalekana kabula kadin to pas adahu ihdinas siratal mustaqim ihdina ihdinas siratal mustaqim maka enalekana Allah ada bunika kabula ihdinas siratal mustaqim napa ihdina ya Allah apa rengai peto tujuan dalemna dak kabupaten gola as-siratal mustaqim ada ka jalan seloros kadin to panapa barabu siratal ladzina an'amta alaihim sirata dak ka jalan alladzina orang-orang banyak an'amta seampun apareng nikmat ajunan alaihim atas orang banyak ghairil maghdubi beni jalanna orang-orang sebentu alaihim atas orang banyak waladdallina ben juga beni jalanna orang-orang se kasasar dan kau lakukan doa ihdinas siratal mustaqim maca ya Allah petua kita kau ladak kasa jalan se siratal mustaqim jalan seloros ni kana napa tafsir ni kanya mana tafsirul Quran bil Quran tafsirul ayat bil ayat setong ayat tafsire sareng ayat selain saya kocak siratal mustaqim ka anja siratal ladzina an'amta alaihim jalanna orang-orang seampun ajunan apareng nikmat dak ka orang ka dinto nah nika para ulama apareng tafsir pasera orang seampun pareng nikmat sareng Allah Subhanahu wa taala minan nabiyina or kadinto yang pertama apa dari nabi-nabi seampun pareng nikmat wasyuhada orang-orang apa orang-orang semati zahid wassolihin aban orang-orang soleh dan kalau sarang panjenengan nabi benih tak kira tak ada nabi boleh tak kira pas bodoh ngaku nabi wajib tak partaja bodoh orang ngaku sengkok oleh wahyu dari Allah maka sengkok nabi ben rasul wajib tak partaja nabi tak ada kon terakhir kanjeng nabi saya pertama dan kalau benih nabi benih rasul artinya benih golongan nikah syuhada benih orang mati syahid mungkin tapi kita temu orang-orang yang mati syahid siapa perang orang-orang Palestina perang dengan orang Yahudi mereka mati syahid dan kalau belum tentu mati syahid saya tadi bukan syahid tapi bisa jadi termasuk as-solihin orang-orang soleh manabi dan kalau masuk ke orang-orang soleh maka orang-orang seampun pareng nikmat sareng Allah Subhanahu wa taala katipun apa pateti orang soleh orang ibadah ke Allah tak kudu alim soleh orang sesahih dak ka Allah dak ka makhluk ipun Allah ghairil maghdubi banni jalanna orang-orang semaghdub napa maghdub sebentu adan sebentu artinya orang-orang Yahudi kadin ta bentu sareng Allah Subhanahu wa taala waladdallin ban orang-orang sekasasar pasera orang-orang sekasasar orang-orang Nasrani kasasar maka Allah Subhanahu wa taala hada li abdi wa li abdi mas'al Arya kaangkuy tangkabula ben kaangkuy tangkabula apa saya penta khusus tangkabula ebriana ben sengkok saya penting kabula jere teti orang-orang saya ibadah ka sengkok anika para jemaah maka dalam maus al-Fatihah ka pinto kenapa cek poseru kakuru dalam salat epon langkung-langkung dalam salat epon ngastete Fatihana ampun mungkin dimen panjenengan sareng boten kula nang asafinatun najah ampun ya jari kan baru macara nama maus al-Fatihah nika kudu napa ngastete dalam maus al-Fatihah karena beda ayat ku abada hadis kunsigla antara kabula sareng Allah Subhanahu wa taala analekana kabula kadinto maus al-Fatihah para jemaah semulja kisar Allah Subhanahu wa taala sakadinto sebisa emada pak nang malam kadinto nyon sapora ada sisi tanya jawab mungkin pertemuan saya bakal datang
mana bi beda halal saya bisa tanya aki atau pariksani, insyaallah pertemuan bakal datang. Sakadin totimin matur sakalangkong muka-muka manfaatnya langkong-langkong deka badan bola tibi jangan samora mana bi beda halal sebarang suntuk ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.